Kardom pini bertar jik tha pini prime time news han mang pini li imoni tiron pi aprang si bertang ton pen chupa jurmi dam de aprang bertang kong piar jik tha Salawarang kang non longhong abur nang kilia jong John Pharo sosi longhong kichi West Karbi Anglong tumpreng BJP office along district committee arpu kache pegamai kangni Herebasa arong along bangpli PDC ke okchum pranasong police lapen CRPF apham kachedan ongdung resim kangtang kilong Bertang kong piar jik jal phet puthot bertang ton pen chipajur midam snang West Karbi Anglong tumpreng BJP office along district committee ke pangtang ponjia phan mai kangni West Karbi Anglong Bitung Rengthama constituency ke Parlopon tumpreng BJP office along district committee ke Charijia phan ingtang rakpen arpu kachepek amai padopon pen kongchun bang MAC Pawan Kumaroya phansi pek ponthulo BJP WKADC amai phu Pradip Ronghang pen chipahem phu ponsi kadokawe bang choke brapho abang phu bang phiatuma phan arpu pek ponlo Laswang bong pen bang kritroka tumaphan office bearer lapen bang pike brasil ke batuma phan claim bang pu arpu pek ponlo lapang so amai along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang EM Mongol Singh Timung EM Rup Singh Teron EM Pradip MAC Prabhat Chandra Taro MAC Rina Terangpi Aparim BJP WKADC amai phu Arun Terang Pendanglok BJP claim bang ke thegeding atum chetong don renti Alhi Sarpua Lamthe CEM ke Jaiponte Sarkar pen party kaiketa dora petlote ansose BJP party pangdangpon longverji lapen ke non malom COVID-19 avro kaching rai nangji aputhak songja doanatum rong ruparlo thamom dam nangji puta lamthe along Jaipon Kirani pen sar honing ti chirap chitudun pen berta pangdakpon dikanto terang News 24 Karbi Anglong Dokmuka thana ke parlong kang thereba sarong along bangpli PDC ke okchum pranasong atum raikom sai khi arideng kachingnang Dokmuka thana kang ke parlo thereba sarong along raikom sai khi lapen CRPF atum chelang si okchum pranasong aphan kiri ka kuru kahot bangpli People Democratic Council of Karbi Longri thihek pen PDC ke okchum pranasong simpen pen police lapen CRPF arideng kachingnang Kachingnang cek PDC ke amen Francis Terang Ceparjan David Mukrang Ahapi Rengma Ceparjan Jadev Rengma Longki Ingti Angtong Rongpi Henlo Kachingnang cek PDC ke arideng along kilong lage 7.65 mm pistol magazine hini helia mukereng mukep tangka lakke thomra suri sirap hokep mobile phone lapen akaprek sim card PDC ke tangka ke hangalo lapen Kachingthang pusak laptop isi inglong karlua kengop chorpli aphangalong kachewek ahele ahom kichwasang lini torchlight lapen battery high hoi longpon alang litum bangpli aphanta case number 19/20 under section 364 A/386 IPC paponpon News Desk report News 24 Karbi Anglong Biswanath lapen bonghom thariang kangalong non anta veterinary department atumpen longhong avur pen kipajok jia phan siding delang Biswanath Pathar polling station lapen bonghom thari polling station angkang non anta longhong avur chuche Pinpur me aja hakarong ke veterinary department atumpen ingprim kipi chetang telang lapen halapu lamba teronarong ke ingprim kipi tang along ta longhong thilap lasi Biswanath Pathar lapen salawar aralatum kaning jepon ke kedam tanganing kan pen non anta aporating pen lahai abiji mate kipi nangji adowai aporating pen kipi dunde aposi lason kiman loputa jongpon Poloni pen berta pangdakpon Deboram Kathar News 24 Karbi Anglong Pinya berta lapan sikang toning lo demi thakmi Kardom